Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve ngaˬ hui teˇ cawˬ saˍ laꞈ ve uiˍ taˍ ve teˇ taw ve cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ taw Maꞈhtehˍ 3, Awˬ lawn teˇ taw Maꞈhtehˍ 3:11 leh 14 hk'a gaˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, tcuh yaˇ 2 ka naˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ lawn teˇ taw htaꞈ maˇ g'aw ve htaꞈ, nyi taˍ leh g'aw ve htaꞈ teˇ geh na taˍ sheˍ. Maꞈhtehˍ 3:11 te leh 14 hk'a gaˬ htaꞈ g'aw ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ suhˉ cehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo teˇ ceuˬ teh taˍ peuˬ. Hk'e te leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shu baˬ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Nawˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ yuˬ suh tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ. Chaw oˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˬ hkuiˉ tuˬ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve caˬ yoꞈ kuiˬ htaꞈ kehˬ leh suhˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˬ suhˍ htaꞈ caˬ tcuhˉ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw hpuˇ keu tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ cuˉ htaꞈ maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo cuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve yoˬ. Lawˇ hpeuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ca maˍ leh maˇ peuˬ le. Ca na leh g'a maˇ peuˬ. Aˬ htaˆ kaꞈ g'a henˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Shaˉ naꞈ liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ tawn nyiˇ tawn awˬ hk'aw lo le, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o, baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ gaˬ na g'a cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'o, le, baˆtiˆsaˬ, baˆtiˆsaˬ maˇ leh hk'e teˇ ceuˬ chaw le hkawˇ kaꞈ le, baˆtiˆsaˬ tiˉ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e le, awˬ g'uiˬ hk'aw lo tuˍ keu ve, awˬ g'uiˬ k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'o, iˉ kaˆ tuˍ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ hk'aw tiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ nu ve baˆtiˆsaˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ awˬ hk'e, saˍ laꞈ Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve le, John baˆtiˆsaˬ, Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ geh hkanˍ taˍ ve yoˬ. Pa taw, Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Yoˇhanˬ k'o chaw yaˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, bon maˍ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e le, Yeˍsuˆ ve baˆtiˆsaˬ le. Hk'e k'o, baˆtiˆsaˬ nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ k'o hk'e, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ keu ve, Yeˍsuˆ ve baˆtiˆsaˬ k'o, Awˬ ha hpu leh aˬ miˍ k'oˆ a lo mehˍ le. Chi nyiˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ tiˉ k'o maˇ biˇ maˇ lawꞈ, teˇ ceuˬ tiˉ k'o hk'e teˇ miˬ liꞈ ceh tuˍ keu taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ chaw le. Awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Mawˇ chaweh ve awˬ yanˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ve baˆtiˆsaˬ iˉ kaˆ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve, iˉ kaˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chi, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ peuˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ loˬ k'oˆ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ le baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ htawˇ le, Yoˇhanˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ, chaw yaˇ ca kuiˉ la leh le, awˬ liˇ g'a te piˇ ve ce. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve le awˬ hk'aw lo le, ความชอบธรรม k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve ceh teˇ hpaˍ k'o le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Yeˍsuˆ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Yoˇhanˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ cawˇ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ-a k'oˆ ve chi maˇ keunˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, yawˇ ve hkuiˉ nuˆ caˆ ceh hpui tuˬ teˇ kaꞈ ngaˬ le maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, le, daꞈ ve awˬ ceuˬ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ nawˬ g'a te ve yoˬ. Iˉ kaˆ ve chi kuiˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ naˍ baꞈ teˇ iˉ kaˆ loˍ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, chi maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ ngaˬ hui le, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Iˉ kaˆ dawˬ tuˬ le, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ caˇ tuˬ ngaˬ hui loˍ ve, gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ ve ธรรมชาติ le, iˉ kaˆ ve awˬ hoꞈ cawˬ hk'e, iˉ kaˆ ve awˬ bon cawˬ gawˬ lehˬ ve, nawˬ ngaˬ maˬ dawˬ k'o awˬ g'aˇ g'a ve, dawˬ k'o le nyi ma sha ve, dawˬ k'o le awˬ hk'aw kawˆ kaꞈ gawˬ lehˬ ve, a shaꞈ teꞈ piˇ g'a ve le. A shaꞈ teꞈ gaˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a loˍ, iˉ kaˆ g'a yehˇ ve yoˬ. Uˉ paˍ mvuhˇ naw a shu tehꞈ ceh le, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, miˬguiˬ hkawˇ lo suh k'ai ve le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw tuˬ aˉ k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ piˍ le, awˬ to awˬ piˍ suh k'ai leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a ve k'oˆ ce ve. Tuˬ awˬ hpawˇ teꞈ la leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to geh lo a shaꞈ teꞈ ve, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu leh k'awꞈ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ k'awˇ hkanˍ suh leh tuˬ mvuhˇ k'aw tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ paw taˍ ve yoˬ le. Teˇ k'o, nawˬ ngaˬ maˬ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ k'o, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ k'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ piˍ suh k'ai leh, iˉ kaˆ tuˬ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ tehꞈ ve, co co taiˍ ve a shaꞈ le, Aˍdanˍ geh laˬ taˍ ve a shaꞈ maˇ heˆ le, Yeˍsuˆ geh awˬ g'aˇ ve a shaꞈ tehꞈ ve teˇ k'o, chi nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpeuꞈ g'a hpehꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. ถ้าเราตายกับพระองค์แล้ว เราก็จะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ 2 Tiˆmoˍteˍ บทที่ 2 ข้อ 11 le, 2 Tiˆmoˍteˍ ka naˉ ve 2:11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo suh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ la-oˬ. Teˇ k'o nawˬ ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ awˬ k'o ngaˬ ve a shaꞈ awˬ piˍ, Aˍdanˍ geh laˬ taˍ ve a shaꞈ le, suh k'ai taˉ leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu taˉ ve, k'awꞈ tawˆ la teˇ maˬ le, yonˍ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la, ngaˬ hui maˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve a shaꞈ ngaˬ hui cawˬ peuˬ k'oˆ ve oˇ ve shaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve, tuˍ hpfuhˇ hkawˇ tuˍ piˇ ve, tawˆ la ve chi teꞈ tu la ve awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui maˬ iˉ kaˆ hk'aw tawˆ la k'o teꞈ tu la ve le. Miˬguiˬ hk'aw k'o hk'e ngaˬ hui chaw suh k'o duˇ tuˬ ve laˬ, shaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo 11 te leh 12 awˬ hk'aw lo le, ciˉ shiˍ ciˉ cehˬ kuˉ k'oꞈ teh taˍ peuˬ k'oˆ ce. บัดนี้ขวางวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว ดังนั้นทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ มัทธิวบทที่ 3 ข้อ 10 Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo le, ciˉ shiˍ ciˉ cehˬ kuˉ k'oꞈ teh taˍ peuˬ ce. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ tawˆ la ve ciˉ cehˬ teˇ cehˬ le le aꞈ, hpu baˬ leh le, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ k'o iˉ kaˆ tuˍ piˇ k'o iˉ kaˆ biˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, baˆtiˆsaˬ chi nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a gaˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve baˆtiˆsaˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui mawˬ laˇ? Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'e mvuhˇ haw hk'e ve ceˇ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'e aˬ miˍ hk'e ve mehˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'e le, iˉ kaˆ hk'e daꞈ kehˬ ve yoˬ le. Cawˬ iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw k'oˆ leh hk'e baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ. Hk'e k'o nawˇ piˇ laˇ le, gu chi awˬ hk'e ไม่มีพิษไม่มีภัย k'oˆ ve, teꞈ chiˉ ngaˬ hui htaꞈ na tuˬ ngaˬ hui htaꞈ le tiˇ pehˍ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chi le, laˇ ve hk'aw aˉ pui kaꞈ k'oˆ ve, shu k'o nawˇ piˇ laˇ k'oˆ law le, tiˇ peuˬ daꞈ ve gu htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le, nawˇ piˇ laˇ k'o. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, aˬ miˍ hk'e yoˬ. Saˍ laꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ ve ceˇ, Awˬ ha hpu k'oˆ chehˇ ve aˬ miˍ hk'e ve k'oˆ chehˇ law mehˍ. Iˉ kaˆ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ k'awꞈ g'awˇ lehˬ ve 1995 hk'awꞈ hk'e teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ le, nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le daꞈ kehˬ gaˇ te dawˇ g'a laˇ leh bon lawˬ leh hpu g'a leh, le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve teˇ htaˇ, chaw uˉ nuˇ uˉ g'awˬ hk'aw lo le, cawˇ awˬ hk'aw hpawˇ mehˍ le. Kawˇ te leh le, Awˬ ha hpu yonˍ yaꞈ la ve htaꞈ g'a haꞈ jaw ve teˇ ceuˬ ประสบการณ์ใหม่ Ngaˬ iˉ kaˆ hehˉ k'o, ngeuˍ pfuhˍ k'o awˬ taˍ pawˆ gawˬ ve, awˬ hk'aw pawˆ gawˬ maˇ g'a. Dawˬ ve ceh awˬ hk'aw pawˆ le, yawˇ hk'e hk'aw gawˬ ve le. Ngaˬ hui naˆ hkehˉ keu iˉ kaˆ gawˬ dawˬ k'o, heuˬ jaˇ la k'o hk'aw jaˇ kaꞈ gawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu k'oˆ ve le, a shu htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ aˬ miˍ hk'e kaꞈ hpehꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi cuˇ lehˬ hk'e teˇ g'aˇ kaꞈ te lo la ve ceh le. Ngaˬ k'o gawˬ te leh hk'e tuˬ awˬ mvuhˇ leh awˬ leh lo la leh le, te yaꞈ la g'a haꞈ jaw ve. Mvuhˇ haw hk'e hpehꞈ ve, mvuhˇ haw chi ngaˬ nyi maˇ mawˬ le, ngaˬ kaꞈ nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a yuˆ ไต้ฝุ่น k'oˆ leh hk'e le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ laˇ, hk'a yuˆ tornado k'oˆ te le, a lo g'a caw leh hk'a lo k'awꞈ caꞈ k'oˍ lonˉ hk'e naˬ hk'a ve shuˍ le, yehˬ hk'a lo kaꞈ paˆ baˬ leh hkuiˇ baˬ naˬ g'a mawˬ. Oˇ hk'e le ve kanˇ paˆ cawˬ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ lehˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to Awˬ ha hpu hk'aw leh teˇ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, Awˬ ha hpu biˇ sheˆ ve, Awˬ ha hpu chehˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. A ve taˇ chi jaˇ le, ka naˉ uiˍ nyi, ka naˉ te leh awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ, Awˬ ha hpu biˇ ve, Awˬ ha hpu g'a ve k'oˆ leh le, G'uiˬsha ve a shaꞈ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'o a k'oˆ hkanˍ suhˉ laˇ leh, suhˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ la peuˬ, co co taˍ leh a shaꞈ yawˇ cawˬ peuˬ. Te yawˇ ve awˬ ta, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi, ngaˬ hui Awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ k'o, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ ve kaꞈ leh, Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ tuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu cawˬ ve, Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ moˍ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ laꞈ sheh taˍ laˇ k'o, ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ leh, Awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve lehˬ, a shaꞈ hk'aw venˇbaˆ leh shaꞈ chiˇ ve htaꞈ shiˇ hpu shiˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw k'o, tuˍ hk'e leh tawˆ la ve hk'aˬ nyiˇ miˬ liꞈ le, 1 miˬ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ le. Hk'aˬ nyiˇ viˉ naˍ tiꞈ kaꞈ maˇ gaˬ, tuˍ hk'e leh tawˆ la ve teˇ hkui teˇ yanˇ ve, chi awˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tcuhˉ kuiˬ, tuˍ hpfuhˆ hk'aw tuˍ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ tuˍ keu mehˆ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ paw la hkuiˉ la kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ daꞈ ve ceuˬ htaˇ kaꞈ dawˇ ve ceh kaꞈ yaw ve, shu mawˇ kaꞈ shiˉ la ve, shu mawˇ kaꞈ hawˇ ve, shu kaꞈ heˍ ve, shu kaꞈ deˇ, shu nyi bawˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ hkeh teˇ Teˇ kaˆ tuˬ hk'e ceh te leh awˬ ha hpu hk'aw ngaˬ hui tuˬ keu k'o, mehˆ heˆ laˇ. Ngaˬ ve ประสบการณ์ k'o nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ keu ve, a shu htaˇ k'awꞈ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ kehˬ jaˇ leh le, shu aꞈ peu daꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hpehꞈ gaˇ k'oˆ leh, yawˇ ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve yoˬ le, shiˍ hk'aiˉ ve mehˍ chi a, chi a, veuˬ leh g'aw ve le ngaˬ hui. Teˇ g'aˇ kaꞈ tuˬ jaˇ, chaw mawˇ kaꞈ g'aw shaꞈ jaˇ suh. Leuˉ leh, Laˇ huˍ ve k'oˆ htaˇ k'o hk'e chu kaꞈ yehˇ ve ce. Kaˇ meuˬ liꞈ kaꞈ, kaˇ meuˬ liꞈ lonˉ le, a kaꞈ sha jaˇ. Chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ keu ve ngaˬ hui le, awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ le, chi ve htaꞈ awˬ yanˇ yehˇ leh, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ tehꞈ ma liꞈ hpu hiˉ leh, bon lawˬ leh, g'aˇ hteꞈ g'aw leh, le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na yuˬ ve hk'e k'o, awˬ ha hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ cawˬ la yaˇ htaˇ, a lo, ca chehˇ maˇ g'a k'ai ve mehˍ. G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ g'a ve k'o, g'aˇ te le, hk'a shaˉ pehˍ pehˍ te leh laˇ hteꞈ g'aw yaw leh chiˇ mvuh ve laˇ. Le, loꞈ g'a chehˇ kaꞈ, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh hk'e, ngaˬ nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ hk'a tawˆ la piˇ-a k'o, k'awˇ e lawˬ te leh ponˬ a laˇ hk'e kaꞈ k'ai paˆ k'oˆ ve, kanˉ te laˇ ve aˬ miˍ doꞈ paˍ laˇ ve ngaˬ ve htaꞈ chiˇ ve a. Awˬ lawn peuˬ k'o nyi ma shiˍ hk'aw kaꞈ, aˬ miˍ shiˉ hk'e te juˇ keu laˇ ve teˇ k'ai ve le. Awˬ lawn ngaˬ hui a htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ, shu mawˇ a sheˉ la ve, shu a deˇ ve, shu a nyi bawˬ ve, shu mawˇ hkawehˇ ve teˇ hpaˍ leuˉ leh, shaˉ hkiˆ cawˬ tuˬ yoˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve chaw, a nyi shiˉ a k'oˆ tehꞈ, Yaˍkoˆ hpehꞈ ve k'o awˬ viˉ ma awˇ g'aˇ yaˇ teˇ chi g'aˇ cawˬ ve, hk'e k'o, awˬ shawˍ hk'e le kaꞈ k'ai ve hawˉ hk'aˆ. Ngaˬ hui awˬ viˉ ma yaˇ paw leh chehˇ maˇ g'a caˇ k'o, lehˬ lo leh kanˉ te k'o, shu le, awˬ kaˍ yaˇ miˇ ma geh kaꞈ ca g'uiˇ jaw ve, chi hk'e ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ laˇ pa taw toꞈ paˍ ve naˬ ve mehˍ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ hu leh, yaˇ paw a k'o a naˍ-e laˇ. Naˬ jaˇ leh yaˇ maˇ k'awꞈ paw gaˇ ve ce. Hk'e k'o nawˬ hui maˬ kaꞈ le, awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ kaꞈ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve naˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ g'a naˬ ve, awˬ ha hpu paw keu tuˬ htaꞈ pa taw, a shu daˇ hk'a shuˍ, aˬ miˍ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ tcuh laˇ htaꞈ pa taw, tuˬ keu laˇ htaꞈ pa taw g'a naˬ ve, Liꞈ hpu ve g'aw kaꞈ chiˇ tuˬ maˇ na g'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ Saˍtanˍ k'oˆ laˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 le, 16 leh awˬ hk'aw hk'e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le k'ai leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ sha te-oˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh mvuhˇ leh ca k'oˆ maˍ piˇ shaˉ ca hpaˍ, nawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ ceh k'oˆ piˇ ve k'oˆ a law k'o, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve le, Saˍtanˍ dawˇ keu laˇ ve, teˇ pawˆ k'o oˇ hk'e maˇ k'oˆ a le. Chaw teˇ g'aˇ le hk'a yuˬ chaw teˇ g'aˇ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai leh lehˬ bon hkawˇ maˍ yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ shaˉ htaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve la g'a hkanˍ kaꞈ g'aˇ tuˬ ve chi hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ leh g'a g'aw leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ le. K'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ma ma k'oˆ ve cawˬ, maˇ maˇ mehˍ le, awˬ lawn k'o co taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˬ kaꞈ paw la hkuiˉ la leh, suh htaˇ hk'a gaˬ ca te kaꞈ maˇ g'a. Nawˬ to taˍ ha ve awˬ paˇ hkui chehˇ ve chaw taˍ ha paˇ teˇ hkawehˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon ca te teh, ca te taˇ la peuˬ k'oˆ leh, พระเยซูตายแทนเราที่บนกางเขน และพระเยซูถือพระบัญญัติแทนเรา ngaˬ hui te maˇ g'a k'o yawˇ te laˇ leh, yawˇ a yonˍ yawˇ a g'aˇ va k'oˆ ve le. Leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui shuˉ ceh kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'o, ngaˬ laˇ k'o laˇ paw k'o chi a, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ ma te maˇ tuˬ keu piˇ ve le. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ piˇ le. Yaˇ k'o nawˬ pa teˇ keu te keu laˇ chehˇ ve hpu kaꞈ peuˬ ve, yehˬ k'a kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ ve hk'oˆ maˇ piˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˬ awˬ to cawˬ, G'uiˬsha yawˇ chi hk'e te ceh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu hk'aw leh baˆtiˆsaˬ, aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve bon yehˬ k'oˆ laˇ ve, hk'e k'o yawˇ ve bon yehˬ htaꞈ te luˬ k'o, yawˇ te luˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve lehˬ, a shaꞈ hk'aw venˇbaˆ leh shaꞈ chiˇ ve htaꞈ chiˇ pui leh chiˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Ehˉ 12 hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ehˉ 12 hk'aw lo aˬ miˍ teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve le. Aˬ miˍ nyiˇ kaꞈ g'a mawˬ. Aˬ miˍ lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo ve aˬ miˍ, co co taiˍ taiˍ ve aˬ miˍ, 10 hk'aw ve aˬ miˍ k'o hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve aˬ miˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a oˇ ve maˇ taˍ leh tuˉ baˬ laˇ ve le. A k'o le baˆtiˆsaˬ hkanˍ tcuh laˇ ve yawˇ ve tuˬ keu laˇ ve G'uiˬsha ve aˬ miˍ k'o, oˇ hk'e k'o ngaˬ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ heˍ ve shu mawˇ shiˉ la ve, shu aꞈ nyi bawˬ ve lehˬ, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve lehˬ, chi teˇ hpaˍ tuˉ paˍ laˇ ve laˇ ve htaꞈ hk'e k'o, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve nyi hk'aw shehˆ hk'aw ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh teˇ keu ve Awˬ ha hpu k'o baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve chi, Yeˍsuˆ te laˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui g'a tiˉ keu ve le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, hk'aw yaˇ te laˇ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu k'o baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve hkanˍ laˇ ve chi, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to te laˇ pa taw awˬ yanˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ shehˆ k'awꞈ paˆ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ k'ai htaˇ, G'uiˬsha k'o kanˉ te ve le, tuˬ ve hkanˍ ve le g'a k'oˆ ve, hk'e nawˬ ngaˬ maˬ kaꞈ awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ tuˬ te laˇ ve chi, ngaˬ hui kaꞈ g'a tiˉ keu ve le, awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, g'a chiˇ g'a g'a te la ve yoˬ. Aˬ miˍ teˇ maˇ heˆ k'o, aˬ miˍ nyiˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ ve. Aˬ miˍ teˇ aˬ ma le, aˬ htoꞈ htaˇ awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ maˇ k'oˆ, k'oˆ ve, aˬ miˍ awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, aˬ miˍ hk'aw teˇ g'a k'o, aˬ miˍ to paˍ laˇ ve g'a tuˬ ve mehˬ leh g'a hkanˍ ve mehˬ le. Nehˉ ma uˉ peꞈ naˍ leh yaˇ paw gaˇ hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve. Oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ kehˬ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, aˬ miˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ le, haꞈ ceh g'a hkanˍ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ hkui teˇ yanˇ maˇ ve nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ ceh ngaˬ hui awˬ pon k'o le, awˬ kaˍ nu ve kaꞈ oˇ hk'e ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ ve, awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw k'oˆ pa taw le, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ te ngaˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˬ miˍ k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve aˬ miˍ le, moˬ naˆ ve aˬ miˍ maˇ heˆ. Moˬ naˆ ve aˬ miˍ k'o le, co co taiˍ taiˍ ve aˬ miˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'e moˬ naˆ ve aˬ miˍ le, a shu htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawˉ peuˬ aˬ miˍ teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˬ miˍ le, ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ maˇ tuˬ ce laˇ. Cawˬ chi beuꞈ chi kehˬ laˇ k'o, kehˬ k'ai laˇ k'o, a yaˇ maˇ shu, naˍ naˆ maˇ cawˬ ceh te leh, lawˬ hkuiˉ kaꞈ k'ai laˇ jaw ve le, oˇ hk'e le paˍ G'uiˬsha chi beuꞈ chi kehˬ laˇ k'o, venˇbaˆ g'a hpfuhˇ suh ve ceˇ, venˇbaˆ cawˬ hehˉ kaꞈ hehˉ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ venˇbaˆ maˇ jaˇ, venˇbaˆ te jaˇ leh, cawˬ hk'aw hk'e chi nyiˇ a hk'e le kaꞈ kehˬ jaw, a shu k'o kaꞈ tiˇ pehˍ a kaꞈ dawˇ jaw ve chaw le. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha ponˬ laˇ k'o, awˬ lawn k'o, awˬ ha hpu hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw ngaˬ hui le baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ jaw ve, teˇ hkui jaw ve, Liꞈ hpu g'aw leh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve, taˇ hkuiˉ kaꞈ te nuˬ te shawˉ mehˉ kaꞈ maˇ yeˬ, mvuhˇ shawˉ daꞈ kaꞈ te sheˍ te g'aˇ hpu hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aw ve, oˇ hk'e te ve k'oˆ ve, oˇ hk'e pa taw teˇ hkui ve k'oˆ ve, g'a hkanˍ jaw ve g'a jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh naˍ manˇ shehˍ bon lawˬ ve k'o, awˬ ha hpu aˬ miˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ toꞈ baˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ le le htaꞈ htu baˬ leh, aˬ miˍ hk'aw baˬ keu ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui maˬ iˉ shiˍ shehˍ hk'a shuˍ le, awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve ceˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ, daꞈ ve awˬ shiˍ kaꞈ maˇ nawꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ puiˉ ve k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ hkuiˉ peuˬ te leh htu baˬ leh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ aˬ miˍ, naˆ ve aˬ miˍ, aˬ miˍ nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu leh le, aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˬ cuˉ htaꞈ maˇ suh puiˉ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo tuˉ baˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 3:12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ chi htaꞈ maˇ ponˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, awˬ ha hpu hk'aw aˬ miˍ hk'aw maˇ hkanˍ gaˇ k'o, co co taiˍ taiˍ ve aˬ miˍ chi htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve awˬ ha hpu leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve k'o, co co taiˍ taiˍ ve aˬ miˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˬ miˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Nyi ngaˬ hui taˇ hkuˇ jaw ve chehˇ ve a, nyi ma hk'aw kaꞈ aˬ miˍ chi hteꞈ tuˬ chi g'aˇ k'o le, toꞈ laˇ ve le, chiˇ baˬ laˇ ve maˇ daꞈ ve a le. Awˬ lawn k'o, shu aꞈ heˍ ve shu mawˇ hkawˇ g'aꞈ hkawˇ jaw yaˇ nyi taˇ k'awꞈ tuˬ kaꞈ le. K'o venˇbaˆ yaˇ k'o, ca maˍ tuˬ maˇ loˍ k'o, venˇbaˆ te ve a, ngaˬ kaꞈ te jaw ve teˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh maˇ te k'oˆ leh, Liꞈ hpu g'aw leh g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ hpu chiˇ kehˬ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ toꞈ baˬ laˇ ve le. Daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve, chi yaˇ liꞈ ka naˆ ve 9, ka naˆ ehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a shu le tehꞈ yawˇ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ le hpeuꞈ maw piˇ ve, Tuˬ leh venˇ hk'aw lo loꞈ e loˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, Caˍ Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le, chi hk'e te piˇ a k'o yawˇ le g'a k'awꞈ pa ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve chi awˬ hk'e, Chi laˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Aˍnaˍniˆ k'ai leh yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh k'oˆ ve, Awˬ nyi paˍ Sawˉluꞈ-oˬ, nawˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ tuˬ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo nawˬ laˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ yawˇ awˬ to maw laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ cawˬ haˉ Sawˉluꞈ ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ shehˆ htaꞈ hk'a shuˍ ve awˬ ceuˬ ce la leh, yawˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tu leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ. Hk'awꞈ nawˉ, caˇ tuˬ caˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Shehˆ nyi shehˆ haˉ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ leh, awˬ g'aˇ maˇ caˇ leh g'aˇ te hk'aˇ leh, Caꞈ Pawˇluꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve mehˍ leh, awˬ hpu leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn yawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ daꞈ laˇ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hkawˉ mehˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ yaˇ, Yeˍsuˆ yaˇ maˇ heˆ k'oˆ paˇ k'o, bon maˍ maw jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve ca shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui oˇ ve teˇ hpaˍ tuˉ baˬ tuˬ aˬ miˍ leh, Awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve, yaˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˬ, kaˇ ve, hiˉ leh ka naˉ teˇ chi ngaˇ teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a nyi le. Awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ geh g'a nyi. Teˇ nyi shehˆ, yawˇ huiˉ maˬ oˇ kaˬ lo laˬ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ yaꞈ la sheˍ. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve ceh tiˉ sheˍ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh, yawˇ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ shu awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve htaꞈ Siˉmonˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hpu yuˬ peuˬ leh, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ teˇ shaˉ mvuhˇmiˬ ve le, naˍ manˇ hkawˇ cawˬ ve le, shu laꞈ shawnˍ te laˇ ve, teˇ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ hk'aw baˆtiˆsaˬ taˍ ve chaw, shiˉ aꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, teˇ keu ve k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ keu ve, Awˬ ha hpu hk'aw teˇ keu k'o Awˬ ha hpu biˇ ve le. A shu htaˇ, Sawˉluꞈ kaꞈ lawˬ taˇ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ na, Yeˍsuˆ yonˍ chaw hkawˇ mehˍ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ Awˬ ha hpu hk'aw lo le yawˇ baˆtiˆsaˬ k'awꞈ hkanˍ ve, shehˆ nyi shaˉ tuˬ ve hkanˍ g'a hpuˇ ve mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve ceˇ yawˇ. Teˇ k'o laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh, yawˇ le mehˆ k'awꞈ mawˬ la awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ ngaˇ shehˆ hk'e te la ve yoˬ k'oˆ leh, Caˍ Pawˇluꞈ le bon maˍ hehˉ jaˇ leh, bon maˍ jaˇ leh, laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ, iˉ kaˆ maˇ yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ, iˉ kaˆ k'o shiˍ le. Iˉ kaˆ hk'aw lo ngaˬ hui tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ biˇ ve ceh, shaˍ le shaˍ chi kaꞈ le, ngaˬ hui tuˬ ve teˇ yanˇ k'o, iˉ kaˆ ca biˇ peuˬ ve chaw awˬ hkawˇ kaꞈ te ca ciˇ a ve. Teˇ k'o, iˉ kaˆ teˇ biˇ a ve, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve. Chi ve hk'aw iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, a maˇ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o teꞈ chiˉ a mawˬ, teꞈ chiˉ a cawˬ k'o mawˇ haw biˇ a ve, mawˇ maˇ cawˬ k'o hk'e chi hk'e te teh maˇ, yawˇ k'o cawˇ leh k'oˆ ve, baˆ kaꞈ paw maˇ k'o k'oˆ ve mawˇ hk'a peu-eˬ tawˇ teˇ nyi, shu hk'aˬ naˉ uiˍ kaꞈ le, awˬ hk'aw mawˇ maˇ cawˬ la k'o yawˇ k'o yawˇ chehˇ maˇ g'a leh cawˇ leh hpehꞈ ve, hk'e k'o chi mawˇ haw cawˬ ve. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu hk'aw mawˇ haw hk'a shuˍ ve leh le, awˬ ha hpu le, baˆtiˆsaˬ, Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ htaꞈ k'o, Awˬ ha hpu a biˇ laˇ, chaw k'awˇ pawˆ kaꞈ mawˇ haw biˇ a ve chi ve le, iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh mawˇ haw te cawˬ la, mawˇ haw cawˬ k'awˇ pawˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Mawˇ haw maˇ cawˬ tuˬ nawˬ ngaˬ maˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a leh shaˉ maˇ g'a k'o sheˍ k'o mawˇ haw cawˬ ve cawˬ la. Chi hk'a shuˍ le, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ le, Yoˇhanˬ ve iˉ kaˆ hk'aw ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, Awˬ ha hpu hk'aw baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ yuˬ cawˬ sheˍ ve, maˇ hpfuhˇ maˇ g'a jawˬ cawˬ sheˍ ve tawˇ laˬ hpehꞈ a le. Naˍ maˇ chehˇ leh, a shu htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ a naˍ neˇ le, Shaˍ hpu kanˉ te paˍ ngaˬ maˇ shehˍ leh bon lawˬ piˇ leh, awˬ hpu piˇ hk'a shuˍ k'o ngaˬ maˇ kaꞈ pehˬ la ka la tuˬ ve tawˆ la sheˍ te tuˬ awˬ yanˇ, chi suhˉ nyi geh leh ngaˬ maˇ shehˍ leh bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui na g'a hk'a shuˍ mehˍ laˇ. Aˬ miˍ awˉ lawˉ teˇ maˬ ceh g'a hkanˍ tuˬ, baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo ve maˇ shehˍ laˇ sheˍ. Co co taiˍ taiˍ ve moˬ naˆ ve aˬ miˍ maˇ hkanˍ gaˇ k'o le, aˬ miˍ chi nyiˇ maˬ htaꞈ maˇ ponˬ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ k'awꞈ k'ai, awˬ hk'aw leh aˬ miˍ hk'aw g'a k'awꞈ hkanˍ ve ceˇ. Yeˍsuˆ te laˇ ve oˇ ve awˬ naw ngaˬ hui maˇ te g'a maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ laˇ ve ceh yonˍ ve shehˍ le. Ngaˬ hui na g'a leh nawˬ hui a le, naˍ maˇ shehˍ leh bon lawˬ laˇ le. G'uiˬsha awˬ ha hpu naˍ maˇ shuˍ ve ceˇ mehˍ le. Naˍ maˇ maˇ k'oˆ lo kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Cawˇ ha pa hk'aw ve teˇ hpaˍ taˆ ve ca lo le. Oˇ ve ca poˬ teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ maˇ g'a hkui htaˇ ve, teˇ k'o awˬ ha hpu naˍ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ ha hpu naˍ maˇ shehˍ gaˇ k'o le, pehˬ ve pa ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw gaˇ k'o, tawˆ la sheˍ. Ngaˬ hui laˬ le, bon lawˬ laˇ chi shehˍ leh, G'uiˬsha chi hk'e ve laꞈ shaˉ shaˍ maˍ leh ความยินดี le, ทำด้วยความยินดี le.